إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. وإذ نطقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم. خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. Muhtaram wa mukarram wa muazzaz samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí aijja onorar samne Suratul Arafor duwá ayat loi házir óiyi, 170 edde 171. Allah subhanahu wa taala toufik dile, inshallah, biiznillah, e ayat dinor kessú tafsir torjoma boyan goijjum. Yar agottú kissar silsila soler de ahli kitabor, Yahud Nasara ókkolor, Bani Israilor. Hé silsilar mazé Allah subhanahu wa taala 170 nombor ayator mazé formadde, "والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين." Ayator lofzi torjoma óilde endilla. Allah subhanahu wa taala formadde, ó manúic ókkol, ze tará kitabore mozbutir sáñte dóre, وأقاموا الصلاة, kitabore mozbutir sáñte dóriyore hítara nomazore kaim goijjé. إنا لا نضيع أجر المصلحين. E héndilla nizore eslah goriya manúic ókkol ze tará asé, hóde hítarar ajorore añí zoya no gorí. Eddur óilde lofzi torjoma. Ehón añára kessú tafsir sai. يمسكون بالكتاب، مسك يمسك، مسكت بالشيء hoó za. مسكت بالشيء yani añí ekkán jinícore mozbutir sáñte dóijji, dóro gorí dóijji. مسكت hoilé zendilla maana aiyé, héndilla تمسكت به yián hoiléo maana héndilla. Héndilla استمسكت، امتسكت, ín beggúnor maana dilla. Mozbutir sáñte dóron, fakka gorí, dóro gorí dóron. Kitabottú murad Allar kitab. Toi ehón Allar kitabore mozbutir sáñte dóron mani, dóro gorí dóron mani, híyanor motolob óilde, híyanor murad óilde, e Allah taalar kitabor mazé ze ahkam ókkol diyé, hí mozin amol gorón. Allaye zendilla amol goittó hoiyé, héndilla amol gorón. E dóro gorí dóronor motolob óilde híyan. Toi ehón, والذين يمسكون بالكتاب, híyanor motolob óilde manúic ókkol ze tará Allar kitabore dóro gorí dóre, yani Allar kitabor mazé zendilla ahkam ókkol asé, hí mozin borabor amol goré. Yar agottú onora 169 nombor ayator tafsiror mazé onora fúni aiccó. Héçe ahale kitabor, Yahud Nasara ókkolor mozommot óiye, hítarar kessú burai boyan gorá giyé. Hítara Allar wadare tará turi félaiye. Allar loi zendilla wada goijjíl, zendilla tará kitab mozin amol goríbo hoi wada goijjíl, kitabore maincóre boyan goríbo, no cupaibo. Héen héen tará misa ókkol, fakka wada ókkol gorí bade motto tará wada hín turi félaiye. Allar naformani goijjé. Hítara ricúot loito maincóttun, ricúot loiyóre Allar kitabor mazé tahrif goittó, Allar kitabore bodoli félaito, kessú asé ki na hoó héntu niyalai félaito, ar kessú nizor torofóttu goráito, nizor tahrif goittó, Allar ahkamore tará bigari félaito, Allar torof endilla hotá ókkolor nisbot goittó de ziín Allaye no hoó. Allah taala no hoó de, héndilla hotáre Allaye hoiyé buli hoi nisbot goittó. E maincóttun ricúot loiyóre, tiañ foicá loiyóre, ei tará endilla endilla ham ókkol goittó Allar kitabor mazé. Héen hoiyóre, ei Yahud Nasara ókkolor mozammot gorá giyé, burai boyan gorá giyé. Toi ziyánor zoriya am maincór zehénor mazé ekkán endilla cubá foida óde, e ahale kitab hoóde iín, Yahud Nasara hoóde iín, beggún endilla bura de fánlla, beggún naforman de fánlla, héçe bútore honó bála manúic nái fánlla, en hoiyar ekkán cubá aiyé. E cubá híyanor Allah taala ezala gorér 170 nombor ayat ibá loiyaré. Allah taala ayat ibá mazé hoitó saádde, hítarar aksoriyot, e Yahud Nasara ókkolor, ahale kitabor beci hissá manúic héndilla naforman óileyo, lekin héçe bútore kessú manúic bála manúic ó accíl, zetará Allar kitabore Allaye zendilla nazil goijjé, héndilla mozbuti sáte dóriyaré, fakka goríyaré tará amol goijjé, híinor mazé tahrif no goré, maincóttu ricwot no lo, Allar ahkamore bigari no fela, Allar torof de zendilla golot hotár nisbot no goré, zendilla Allaye hoiyé, Allar Rosul ókkole zendilla hoiyé, hé mozin amol goríyaré zindigi goijjé dé, héndilla kessú manúic tarár bútore asé, bála manúic. E hé hotá gán boyan goré ayat ibár mazé. Allaye hoódde héndilla zetará iman ar amol loi soillé, Allar kitab mozin tará soillé, Allar ahkam mozin soillé, héçe honó tahrif no goré, zendilla kitab Allaye nazil goijjé, héndilla hé mozin amol goijjé, tarfore hítara nomaz kaim goijjé, Allah taala zendilla gorí nomazore foitto hoiyé, wajibat, faraez, sunat, mustahabbat, beggúnor asé lehaz gorí, woktor lehaz gorí, héndilla nomaz foijjé. Hoóde héndilla manúic zetará asé, hítara óilde muslihin, hítara nizor nofsore tará nize goijjé, eslah goijjé, tará fosad no goré, tará guná no goré, maasiyot no goré. Ei hítarar ajoror hoóde añí duai no gorí, Allaye hoódde, héndilla manúic hítarar ajoror añí duai no gorí, hítara asé borabor, borabor, furafuri tará ajor faibó, ahérator mazé hítarar asé ki ajor asé, tará neemot faibó, hítarar asé ki nijat faibó, tará kamiyab óibo. Ei hé hotá gán boyan gorá giyé ayat ibár mazé. Yumassikuna bil kitab mazé añára buzí aiccí de kitabottú murad Allar kitab. Ehón Allar kitab hoiyére kitab honnúa murad? Yián mazé mufassirin ókkolor akwal ókkol sailé, hítara kitabor ze tafsir ókkol goijjé, hín beggúnor sailé, sergúa ehtimal niyóle yiántun. Kitabottú murad, kitab honnúa héen hoilé yián mazé sergúa ehtimal asé. Foila ehtimal óilde hoóde yiántun kitabottú murad Tourat. Zibá Allah subhanahu wa taala Musa alaihissalamore diyé. Touratottú murad asóli Tourat, zibá munazzal minas sama. Allah taala asmanottú zendilla nazil goijjé, héndilla asóli Tourat murad. Tourat hoiyére ibá murad no, zibá ehón Yahud ókkolor átot mazé asé, ibá murad no, kiyólla ibá óilde muharraf, ibá mazé tará tahrif gorí félaiye. Kitabottú murad Tourat, yáni asóli Tourat. Alladina yumassikuna bil kitab hoódde manúic ín honnín, hín óilde Yahud. Tóile hé zot ayator motolob hon óibo? Ayator motolob óibo de, yáni Yahud de tará niki asé, Yahudi ókkol, ziínor age mozammot gorá giyé, ziínor burai boyan gorá giyé, hítara beggún borabor no. Hítarar bútore yó kessú bála manúic asé. Beci sala naforman óileyo, ei Yahud ókkolor bútore yó kessú bála manúic asé, zetará Allar kitab mozin, Tourat mozin soillé, Tourator ahkam mozin tará borabor soillé, hítara e Tourator mazé tará tahrif no goré, tará maincóttu ricwot no lo. Touratore zendilla boyan gorá foré, héndilla boyan goijjé, tará no cúba. E héndilla manúic ó tarár bútore kessú asé. E héndilla tará bála manúic, nekkar manúic. Hítara óilde muslihin, nizore nize tará eslah goríya manúic. Hítara kitab mozin soillé, iman ar amol loi soillé, tará nomazore kaim goijjé, Allaye hoódde hítarar ajor añí zaya no goríyum. Hítara borabor, borabor tará asé, ahératot mazé tará híinar ajor faibó. Hítara kamiyab. Te ehón óiye wa aqamus salah, Allah taala zibá hoiyé, ítara nomazore kaim goijjé, héen hoiyé Yahud ókkolor sombonde. Ziyánor zoriya buzá zadde, Añárar uore, ummote Muhammadiyar uore zeén niki Allah taala nomaz uore foroz goijjé, tóile hítarar uore yó, ei Yohúd ókkolor uore nomaz uore foroz goijjé de Allah taala hé hoda hán buzá zar. Ahale kitab ókkol, Yohúd Nasara ókkol din asé, tarar uore yó nomaz foroz accíl de, e hoda hán buzá zar. Tóile añára Kuran ot sai, Kurane Korimot ze hoda sabit de, ummote Muhammadiyar uore zeén niki nomaz foroz, héndilla agor agor ummot ókkolor uore nomaz foroz accíl. Yián to hás gorí añára to beyan gorá foré de, Yohúd de Nasarar. Musa alaihissalamor ze ummot din niki accíl, Yohúd ókkol, héndilla Isa alaihissalamor ummot din Nasara dinor fozat, itarar uore yó nomaz foroz accíl de yián Kuranor zoriya sabit. Lekin hítarar uore dinor mazé nomaz ho okto foroz accíl, ho rakat foroz accíl, nomaz híinore ada goríbar kaifiyot hondilla accíl, yiánore Kurane sorahatan no hoó. Zeén niki añárar nomaz, añárattú malum asé, Kuran ar de hádise sáf gorí beyan goijjé, dinor mazé ho okto nomaz fora foribó, ho rakat fora foribó, nomazore hon kaifiyote fora foribó, iínore sorahatan Kuran ar de hádise añárare beyan gorí diyé, añára hé mozin forir. Lekin Yohúd Nasara ókkolor nomazor sombonde Allah taala Kuranor mazé hoói diyé, tarar uore nomaz foroz accíl. Lekin nomaz ho okto accíl, ho rakat accíl, nomazor kaifiyot hondilla accíl, iínore Kurane boyan no goré. Hétolla añárattú hín zanibar zorurot no. Añárattú sirif eddúr buzá foré de, hítarar uore yó nomaz foroz accíl. Zeén niki Suratu Yunusor 87 nombor ayator mazé, "وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوآ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين." Ayator tafsir ónora apne zama faiba Suratu Yunusor tafsiror mazé. Añárattú yiántu sirif sáf foré de "وأقيموا الصلاة" yián. Ayat ibár zoriya sabit de Allah subhanahu wa taala Musa alaihissalam ar de Harun alaihissalam itarare hétab gorí hoó de, "وأقيموا الصلاة", tuáñra nomazore kaim goró. Héndilla Suratu Tahar 14 nombor ayat só, "إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري." Musa alaihissalamore hétab gorí Allah taala hoó de, "وأقم الصلاة", ya Musa, tui nomazore kaim goró. Héndilla Isa alaihissalamor sombonde só, Suratu Maryamor 31 nombor ayat, "وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا." Ayat ibár zoriya sorahatan sabit de Allah subhanahu wa taala Isa alaihissalamore yó nomazor hukum goijjé, "وأوصاني بالصلاة". Isa alaihissalam hoó de Allah taala añáre nomazor hukum goijjé, "أمرني بالصلاة". Tóile hulasa hotá óilde, Kuranor zoriya hotá añára buzí faillám de, ei Yohúd ar de Nasara ókkol itarar uore yó nomaz foroz accíl, zeén niki añárar nomaz foroz. Ei hítarar bútore zeén niki muslihin ókkol accíl, zeén bála manúic accíl, hítara Allar kitabore tara mozburi sáte dóijje, amol goijje, hítara Allaye zeén nomazore kaim goitto, zeén nomazore kaim goijje, ei hítarar sombonde Allaye hoó de, "إنا لا نضيع أجر المصلحين." Manúic ín eslah gore, nizore nize eslah gore manúic, muslihin, tara bála manúic, itarar ajorore añí zaya no gorí, hítara ahératot ma tara hínar furafuri tara ajor faibo, tara de asé kena hoó, tara kamiyab. Yián to ekkán hotá buzá foré de kiyán hoilé, "والذين يمسكون بالكتاب" hoilé, ze manúic ókkole Allar kitabore mozbut sáte dóijje, yáni Allar kitab mozin amol goijje. Uggwá maincé Allar kitab mozin amol goijje hoilé, Allar ahkam mozin soille hoilé, híyanottún e hotá añára buzá de ki, bái, nomazore kaim goijje. Kiyólla, nomazor hukum asé. Te ar matro nomazore alok gorí kiyólla boyan gorá giyé, "وأقاموا الصلاة" hoiyére. Híyanor juwab óilde, hoó de nomazore alok gorí boyan gorá giyé de, "تعظيما لشأنها", nomazor azmot e cánore boyan goríbolla. Nomaz hoó de yián ebadotor bútore azamul ebadot de, touhidor baade sobse beci boro ebadot, yián azamul ebadot de, e hotánore buzáibolla buliyére, "وأقاموا الصلاة" hoiyére nomazore alok gorí boyan gorá giyé. Ze nomazor sombonde Kuran ar de hádisor mazé beca beci ehtemam aiccé. Hádisor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame imaduddin hoiyé, dinor thúni hoiyé, sótun hoiyé. Banda de kuforor dormiyanor mazé forok hoiyé nomazore. Endilla azmot e cánore Kuran de hádise boyan goijjé nomazor. E nomaz hoóde yián endilla azamul ebadat de, hé hotá buzáibolla buli aré wa aqamus salah hoiyére alok gorí boyan gorá giyé. Tóile eddúr foijjonto añára ehtemam failam de hoó uggwá. Kitabottú murad Tourat, kitab mozin amol goróya manúic ín óilde Yahud. Aiyó dusra ehtemam. Dusra ehtemam óilde hoóde kitabottú murad jinsul kitab murad. Mane am murad. Kitab híbaye kitab beggúnore cámil goríbo. Touratore cámil goríbo, Injilore cámil goríbo, Kuranore beggún cámil goríbo. Te hé kisimor alladhina yumassikuna bil kitab hoiyére kitab mozin amol goróya manúic hoóde híyan diyó mane am murad óibo. Ze honó maincé Allar kitabore mozbut sáte dóijje, Allar kitab mozin amol goijje, híin héçe beggún golibo. Híba Yahudi óile ók, híba Nasrani ók, yáto híba Musolman óile ók. Ze zomanar mazé ze tarár uore Allaye kitab zibá nazil goijje, híba mozin tará amol goijje, hé zomanar nobir, hé zomanar rosulor coriyot mozin amol goijje. Zodi héndilla ódde óile, Allaye zendilla nazil goijje, héndilla tahrif no goríyore borabor amol goijje de óile, hítara nomazore kaim goijje de óile, tóile manúic ín asé, ínore ki hoó de? Muslihin hoó zaibo. Hítara nizore nize tará islah goijje, hítara óilde nekkar manúic, tará bála manúic. Allah taala hoódde, héndilla maincór ajorore añí zoya no gorí, inna la nudi'u ajral muslihin. E hítara ahérator mazé aijja kiyá hoó, tará duniyar mazé zendilla amol goijje, hínor borabor borabor tará ajor faibo. Yián to ekkán cubár ezala gorí diya zadde, dusra ehtemam mazé hoilam de, kitab mozin amol goróya manúic ín, Yahudi ók, ya Nasrani ók, ya Musolman ók, tará kitab mozin tará soille de óile, ítara kamiyab. Héen hoilam de. Híyanottún cubá yián no gorón saá de ki, e zomanar zin niki Yahud ar de Nasara zin asé, hítarar bútore yó de asé, kessú manúic de asé, héndilla bála manúic asé fánlla, hítara de asé kiyá hoó, tará ahérator nejat faibo fánlla, hé hotá cubá dilor mazé foida no óon saá. Kiyólla hoilé, yián to de asé Yahud ar de Nasara zinor hotá hoó giyé hín, Yahud ar de Nasara un zetará Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zomana loi no fa. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah taala rosul banaibar age, Kuran nazil óibar age, zin niki accíl ahale kitab ól, e hítarar hotá hoó giyé de, hítara tarár zomanar mazé tarár uore zibá kitab Allaye nazil goijje, rosul zibá diyé, kitab híba mozin soille de óile, rosulor coriyot mozin soille de óile, e hítara kamiyab de, hítarar ajor zoya no óibo de. Lekin zettót mazé Allah subhanahu wa taala Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore rosul banaiye, híbar uore Kuran nazil goijje, tóile agor kitab hínore Allaye mansuk gorí félaiye, agor coriyot hínore mansuk gorí félaiye, tóile ehón Yahud ar de Nasara zedún asé, beggúnor uore foroz óiye de, e Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor iman anon, Kuranor uore iman anon, Islamor solon. Tóile ehón e zomanar mazé Yahud ar de Nasara asé, ítara honíke Kuranor uore iman no ane. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor tará iman no ane, tará Islamore kobul no gore. Hétolla e zomanar mazé zin niki Yahud Nasara asé, ín beggún kuffar, ín beggún kafer. Ítara zodi e kuforor uore tará zodi morot de ói gele, hítara Kuranor uore iman no aniyore, Islam kobul no goriyore tará morot de óile, hítarar de asé mout alal kufor óibo, hítara min ahlin nar. Te hotá buzonor baade, há, tesra ehtemam mazé aiyó. Ar uggwá tesra ehtemam óilde hoóde kitabottú de asé kiyá hoó de am mana murad, jinsul kitab murad, zibáye Tourat, Injil, Kuran beggúnore cámil goríbo. Toi kitab mozin amol goróya manúic, alladhina yumassikuna bil kitab, hoóde hínottú murad ki? Hoóde hínottú murad óilde mu'minu ahlil kitab. Ahale kitab ókkolor bútore hodún manúic, Yahud Nasara ókkolor bútore hodún manúic, zetará Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomana lot faiyé, hítara foila tarár kitab mozin tará amol goijje, hítara coriyot mozin tará soille, Yahud ókkole Musa alaihissalamor coriyot mozin soille, Nasara ókkole Injil mozin soille, Isa alaihissalamor coriyot mozin soille. Tar motto tará Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomana lot faiyé, zetót zomana lot faiyé, hítara Rosulullah sallallahu alaihi wasallam iman aní félaiye, Kuranor uore iman ainné, tará Islam kobul gorí félaiye. Zinore mu'minu ahlil kitab hoó. E hoóde yiántun alladhina yumassikuna bil kitabottú murad, e mu'minu ahlil kitab murad. Ahale kitabor uore tará iman ainné, zeén niki Abdullah ibne Salam wagaira accíl Modinar mazé. E óde hítara murad. Tóile héttar mazé ayator motolob fúni loibo. Allah taala formadde, ó manúic ókkol zetará kitabore mozbut sá dóre. Tóile e ahale kitab ókkol, zetará kitabore tará mozbut sá dóijje, kitab amol goijje, tará Yohúd ókkole Tourat mozin amol goijje, Nasara ókkole Injil mozin amol goijje. Toi gorí aite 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 tará de asé kena hoó Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zomana lot faiyé. Zettót lot faiyé, tóile tará de asé kena hoó Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ore iman aní felaiyé, tará Kuran ore iman aní felaiyé, ehón de asé tará Islam kobul gorí felaiyé. Zinore mu'minu ahlil kitab hoó. Allah taala hoódde, e héndilla manúic, itará óilde muslihin, itarar ajor de asé kina zaya no óibo, hítara asé kina ahératot ma tará borabor, borabor inar ajor faibo. Hítara iman de amol mozin soille, tará de asé kina hoó kitab mozin, Allar kitab mozin soille, toi ita asé kina hoó tará nomazor kayem goijje, itará óilde muslihin. Bolke sóhi hádis dóra sabit de, itarare Allah taala dabol ajor dibo. Kiyólla? Hítara, hítarar kitab, foila hítarar kitab mozin soille, tará córiyot mozin soille, ar motto tomar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam tomar lot faiyé, tará Islam kobul gorí felaiyé. Tóile tará kitab uwá mozin amol goijje, Tourat mozin amol goijje, ar motto Kuran mozin amol goijje. Nasara ókkole hítara foila Injil mozin amol goijje, ar motto Kuran mozin amol goijje. Din uwánor uore amol goijje tará, din iyanor uore amol goijje. Hétolla tarálla sóhi hádis sabit, hádis dóra sabit de, tarare Allah taala ki dibo? Dabol ajor dibo. E héndilla manúic itará, inna la nudi'u ajral muslihin. Allah taala hoódde héndilla muslihin ókkolor ajorore añí zaya no gorí, itará tará borabor, borabor, itarar ajor tará ahérator mazé faibo. Tóile ehtemal ehón tinnúa failam. Ar uggwá sair nombor ehtemal óilde hoóde kitabottí murad Kuran murad. Ayat ibár mazé kitabottí murad, sirif de asé uggwá kitab murad, ibá óilde Kuran. Te alladhina yumsikuna bil kitab hoiyére ki hoódde murad? Hoóde híyanottú murad ummote Muhammadiya murad. Hétolla ayator motolob fúni loibo. Ayat ibá ummote Muhammadiyar cánor mazé nazil óiye de héndilla óibo. Tóile héndilla óibo de Allah taala hoódde héndilla, ó manúic ókkol, zetará kitabore mozbut sá dóre. Hí honnín? Ummote Muhammadiya, Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ze ummot ókkol asé, zetará Kuranore mozbut sá dóijje, Kuran mozin tará amol goijje, itará nomazor kayem goijje, hoóde itará óilde ki? Muslihin, itarar ajor de asé kina zaya gorá no zaibo, itará furafuri ajor hoçé faibo, ahératot ma furafuri tará ajor faibo. Tóile aiyó, ayat ibár sombonde ehón e hotá buzá foribó de hondilla, ayat ibá ummote Muhammadiyar, ummote Muhammadiya zendilla asé, mu'minin zetará asé, itarar modar mazé, itarar tarifor mazé ayat ibá nazil óiye hoó zaibo. 170 nombor ayat ibá. Kiyór baade, yar agottún ahale kitab ókkolor de asé kina musommot óiye, 159 nombor ayator mazé ziyán onora age faiyó. Yohúd Nasara ókkol Allah taala musommot goijje, hítara Allar naformani hondilla hondilla goijje, héndilla musommot óiye, tará burai boyan gorá giyé. E ahale kitab ókkolor musommot gorónor baade ar motto ayat ibár mazé Allah taala ummote Muhammadiyar, ummote Muhammadiyar mu'minin ókkolor de asé tarif goríyare, hítarar modá goríyare de asé Allah taala ayat ibá nazil goijje, hé hoó zaibo. Hétolla mazé asé kina motolob fúni loibo. Uitará to Allar naformani goijje, tará kitab ma tahrif goijje, hítara ricwot loi Allar hákamore bigaijje. Lekin añár Rosul Muhammad sallallahu alaihi wasallamor ze ummot asé, zetará kitabor mazé hono tahrif no gore, kitabore añí ze Kuranore zendilla nazil goijjí, tará héndilla amol goijjí, mozbutir sáte dóijje, hítara de asé kina hoó, añár Rosulor córiyot mozin tará soille, hítara nomazore kayem goijje, e hoóde itará óilde muslihin, itarar ajor zaya gorá no zaibo, itara ajor borabor ahératot ma faibo. Inna la nudi'u ajral muslihin. Ibá óilde sair nombor ehtemal. Tóile hé surotor mazé e ummote Muhammadiyar mu'minin ókkolor de asé kina hoó tarif ziyán niki gorá giyé, hítarar ajoror mutallek ziyán hoó, inna la nudi'u ajral muslihin ziyán hoó giyé, híyanor bútore manúic uno golibo, zetará mu'minu ahlil kitab asé. Yáni ahale kitab ókkolor bútore, Yohúd Nasara ókkolor bútore yó, zetará Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zomana lot fai, tará Rosulullah sallallahu alaihi wasallam iman ainné, tará Kuranor iman ainné, Islam kobul goijje, hítara yó hétolla mazé ayat ibár bútore golibo goi. Kiyólla hítara yó ki boni giyé goi? Ummote Muhammadiya boni giyé goi. Hítara yó mu'min boni giyé goi. Hétolla hítara yó ere bútore goli zaibo goi. Añára 171 nombor ayat sai. Allah subhanahu wa taala ayat imam formadde, "وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم." Yar baade ayat de, ayator ahérir mazé, "خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون." Ayat ibár mazé e Bani Israilor ekkán wakiyar zikir gora zar, Yahud ókkolor. Híyan óilde honnán hoilé, zettór mazé Musa alaihissalamore Allah subhanahu wa taala Tourat diyé Jabal Turor mazé, ziín onora age faiyó. Tourat loiyaré zettór mazé nizor koumor hañsé aiccé, hoiyé Allah taala añáre kitab uggúa diyé, Tourat añáre diyé, eçé endilla endilla Allar ahkam ókkol asé, tuáñrattú iín mozin amol gora foribó. Tóile koum accíl de naforman koum, hítarattú héndilla Allar ahkamor inkar goríyar agolóti adot asé, hé adot híyan mozin ítara inkar gorí felaiyé, añára Tourat mozin amol gorí nofaríyum, tuñí ze ahkam ókkol añáre boyan gorór, iín mozin añára amol gorí nofaríyum, en hoi inkar gorí felaiyé. Héttor mazé Allah subhanahu wa taala keén goijjé, ei Jabale Turore zominottún háñri loiyaré hítarar matár uore aní diyé. Zeén niki miyula loiyaré sába diya za, goromor mazé, e héndilla de asé kena hoó, sába diya za de héndilla goríyaré, faár íba tarár matá uore Allah taala aní diyé. Toi baade taráre hoiyé de ki, tuáñra ki amol goríba náki nogoríba? Zodi amol nogorór de óile, faár íba tuáñrar matá uore félaiyaré tuáñrare ekkore hótom gorí félaiyum. Toi tará dekédde de asé kena hoó, zodi ehón amol nogoillé añárar matá uore asé yakinan faár íba foribó. Añára de asé ekkore nesta nabud ói zaiyum boi. Dore de asé tará ekrar goijjé, hoó de añára amol goríyum. E wakiya híyanor boyan gora giyé ayat ibár mazé. So, Allah taala formadde, "وإذ نتقنا الجبل." Ya Muhammad, tuñí woktanor yad goró, zettór mazé de asé kena hoó, añí faárore tuli diyí, "فوقهم", hítarar matár uore. Nataqna zibá niki asé, nataqnor asóli maana óilde al-jazb. Ekkán nizoré kengór thani anon. Hétolla uggúa maincé zominottún ekkán jinis engoré háñri lodde óile, háñri loiyaré de asé kena félai diyé, yáto háñri loiyaré endilla uore mikká tuillé, héndilla háñri lodde óile, híyanolla yá natak estemal gora za. نتقت الشيء، يعني قلعته, zominottún engoré háñri loiyé. Te híyar baade ar mazé natak íba rofar manar mazé kiyó estemal ó. Kiyólla ekkán jinis de asé kena hoó, engori zominottún de asé háñri loiyaré nizoré thani aillé, tóile híyan kiyó? Híyan zominor uore uçé. Háñri loiyé hoilé, híyan háñriyaré hoikká tula za, uore mikká tula za. Thaniyaré uore mikká tula za. Hétolla buliyaré rofar manar mazé ki estemal ó, íba natak íba. E yián to ayat ibár mazé natak íba rofar manar mazé. وإذ نتقنا يعني وإذ رفعنا. Imam Ibne Kasir rahimahullah tafsir ibáre Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhumar ikká nisbot goríyaré ainné. Imam Ibne Kasir hoódde, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhur das tafsir óilde, نتقنا يعني رفعنا. Te híbaye e Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhumar uggwá asar boyan goijjé, zibáre Imam Ibn Abi Hatim rahimahullah tafsiror mazé sonode hasan loi ainné. Ki hoiyé? Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu formadde, hóde Allar hukume malaika ókkole, firista ókkole faár híbare tuliyaré, zominottún háñriyaré tuliyaré, ei Yahud ókkolor matár uore aní diyé. رفعته الملائكة فوق رؤوسهم. E híyanore hoódde Allah taala, وإذ نتقنا الجبل فوقهم. Ya Muhammad, tuñí woktanor yad goró, zettór mazé فوقهم يعني فوق بني إسرائيل، فوق اليهود. Zettór mazé añí Bani Israilor matár uore faárore zominottún háñriyaré tarár matár uore tuli dilam. Wokto híyanor yad goró. Te wokto híyanor yad goró hoilé híyanor motolob óilde ki, híyan tuñí wokto híyanor yad goró, yad goríyaré baade tuáñr zomanar mazé Yahud ókkol asé, Boni Israil nosol din asé, hítarare hotá yián yad gorai do. Tuáñra baf dada ókkole, aslaf ókkole Allar endilla naformani goijjíl de. Tourator ahkamore kobul no gorí inkar goijjé de, híyanor zoriya de asé kina hoó, tarar matár uore aní Allah taala de asé kina faáror aní dil de. Hé, hoi tarare yad delai do, motolob híyan. Tóile hañsó, ar uggwá lofzo aiccé de ki, كأنه ظلة. Hóde guiya ke faár íba hóde zulla, yáni sába dibálla buli ar de asé kina hoó aná diye héndilla óiye. Zil hóde sábare, zulla hóde en ekkán jinis, ziyán sáballa buli bana za. Maincór roidor goromottú basibálla, sába foribálla, ziyán de asé bana híyanore zulla hoó. Híyan bout dhoilla jinis loi bana zait fare. Masalan, hoor loi aró banai fare, ziyán Urdu mazé saiban hoó. Óte matár uore ekkán hoor diye roid no foribálla. Yáto de asé toin diye, yáto gas, kina hoó, gas diye, gas loi aró tottá loi aró diye. Ze honó ekkán jinis gorom no foribálla, sába hásol goríbálla diya za, ziyáne Urdu mazé saiba hoó, Arobi mazé yíanore zulla hoó, ar gólot mazé sakifa yó hoó de fare. Hé kisímor miyula loi ar ze Allah taala asé kina, maincór matár uore miyula aní ar sába di dite gele, zeén niki Boni Israilore moidane Tih mazé dil. Tóile miyula yíanore ki hoó zaibo? Zulla hoó za tar mazé. E hóde yián to faár íbare Allah taala endilla gorí tuille de matár uore itarar, كأنه ظلة, zeén niki hóde saibanor dhoilla. Sába dibálla buli ar asé kina hoó ekkán jinis bana za de, hóde héndilla gorí aré tarar matár uore Allah hóde faár íbare tuille. وظنوا أنه واقع بهم. Yián to zon íba yakinor manar mazé. Zon hóde íba hár októr mazé gumanor manar mazé no, baáz októr mazé yakinor manar mazé istemal, yián to yakinor manar mazé. وظنوا يعني أيقنوا أنه واقع بهم. Itará de asé yakin gorí félaiye de hondilla faár íba hámaká añárar matár uore foribó. Zodi añára Tourator ahkamore kobul no gorí dile añárar matár uore foribó, hé, itará yakin gorí félaiye. Allah taala hóde, Muhammad, e tuñí wokto yíanor yad goró. Zettór mazé Musa alaihissalame Tourat loiyaré zettór mazé aiccé, itará zettór mazé inkar gorér, héttór mazé Allah taala firista ókkolor hukum goijjé, firista ókkole faár íbare tuliyaré keén goijjé, itarar matár uore aníyaré diyé. Kobul goillé goró, noóile tuáñrar matár uore félaiyaré tuáñra ki goré, hótom gorí diya zaibó. Héttór mazé tará dhoore keén goijjé, kobul goijjé. Te نطقنا zade ki hoó, tafsir gulán de ki, húlasa hotá óilde نطقنا yani رفعنا. Te híyanor sombonde de asé kina hoó, aró hoó zaibó de hondilla, القرآن يفسر بعضه بعضا. Kuranor baáz ayate ar baáz ayator tafsir gorí de. نطقنا r tafsir zibá niki رفعنا loiyaré goillám, híba ódode Kuranor asé oinno ayate yó tafsir yián gorí diyé. Kiyólla wakiya yiánore Allah subhanahu wa taala aró oinno oinno ayator mazé boyan goijjé de, sarahatan lofzor رفعنا ainné de asé. Zeén niki só Suratul Baqarar 63 nombor ayator mazé só, وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور. Héndilla Suratul Baqarar 93 nombor ayat só, وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور. Héndilla Suratun Nisar 154 nombor ayator mazé só, ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم. Eçé keén hoiyé Allah taala ayat yián mazé, tinó ayat yián mazé, e Bani Israilor matár uore Jabale Turore Allah taala asé tuli diyé de yián boyan goijjé, héçe lofzor رفعنا héen hoiyé. E héçe zade kina hoó de ne رفعنا hoiyé, yián te Suratul Araf mazé نطقنا ziba hoiyé, نطقنا iba رفعنا r manar mazé ayat ine ibar tafsir gorí der. Te Suratul Araf mazé Allah taala jabal héen hoiyé. Faár héen hoiyé uggwá. Faár honnúa nam no hoó. Lekin ayat unor mazé ehón de tinnó ayat foillám, inor mazé sarahatan aiccé faár iba honnúa Tur. Tóile Suratul Araf mazé yó ziba lofzor jabal aiccé, jabalottú murad ki? Jabale Tur. Hétolla, وإذ نتقنا الجبل فوقهم, en hoilé iba ekkuwar torjuma nila goríyum de. Hondilla, ya Muhammad, tuñí wokto ónor yad goró, ze woktor mazé e Bani Israilor matár uore añí faárore tuli di, faár iba honnúa? Jabale Tur. E Turor faárore tarár uore asé, matár uore añí tuli di. E sába de fán gorí dile كأنه ظلة. Toi taráttu de asé yakin ói giyé de, tarár matá uore foribó, añára no manile, hétomma dhore tará mainné. Híyar baade hoódde, "خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون." "خذوا ما آتيناكم" hoódde yíanor mazé ebarat ekkán mahzuf asé. Hondilla, "وقلنا لهم وإذ نتقنا الجبل فوقهم." Zettót mazé tarár matár uore de asé kena hái Jabale Turore, Turor faárore tuli di félaiye, tuli di baade keén goijjé? "وقلنا لهم", ki tarare hoiyé de hondilla, "خذوا ما آتيناكم بقوة." Tuáñra dóro, ói jiníccánore ziyán tuáñrare diya giyé, híyanore mozbutir sáñte dóro. Te tuáñrare diya giyé hoóde jiníc híyan honnán, híyan te Tourat. "خذوا ما آتيناكم بقوة", tuáñrare diya giyé de jiníc híyanore mozbutir sáñte dóro, yáni yían Touratore tuáñra mozbutir sáñte dóro. Tuáñrare Tourat diya giyé, maar misdaq óibo de ki yían to Tourat. Ze Tourat to tuáñrare diya giyé, tuáñra híbare mozbutir sáñte dóro. Yáni tuáñra híbar mazé amol goró. "واذكروا ما فيه لعلكم تتقون." Ar tuáñra hé Tourator mazé, kitab híbar mazé ze ahkam ókkol asé, héçe híinore tuáñra yad goró. "لعلكم تتقون", taáki tuáñra muttaki bono fán. Héçe ahkam ókkol ziín niki asé Tourator, híinore tuáñra yad goró. Yad goríyaré de asé kena hoó tuáñra híin mazé ki goró? Amol goró. Tóile hé surotor mazé zodi tuáñra híinore yad goríyaré, híinore foríyaré, zodi tuáñra híin mazé de asé amol goró de tákile, héttor mazé tuáñra ki boni zaibagói? Muttaki boniba. Muttaki zettót mazé boniba, tóile de asé kena hoó tuáñra akérator nizat tuáñra faiba, tuáñra akérator mazé asé Allah taala tuáñra inar ajor dibo, tuáñra asé kena hoó Allar niyamot faiba, ki mazé? Akérator mazé yare. Ei híyanore hoódde, "خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون." Kuwwatun ore de asé tafsir mufassirin ókkole hoór dhoilla gorí goijjé. Ki de asé kuwwatun ore de tafsir toa loi goijjé, "بقوة" yáni "بطاعة" hoiyé. Mozbutir sáñte dóron mani Allar etaat gorón. Ar ki de asé kena hoó, "بقوة" yáni "بعمل". Mozbutir sáñte dóron mani ki? Tuáñra híin mazé amol gorón hoiyé. Ar ki de asé kena hoó, "بجد" hoiyé. Mozbutir sáñte dóron mani, kuwwot asé dóron mani, yáni hámaha, hámaha dóro. No dóri no fariba. No dóille tuáñrar matár uore fariba foribo. Motolob endilla. "واذكروا" hoódde, yad gorón mani, yáni Tourat híin tuáñra foró. Foriyaré de asé kena hoó tuáñra yad goró, yad goríyaré baade ki goró? Amol goró. Tóile ki aníba? "لعلكم تتقون." Héttor mazé tuáñra ki boni zaibagói? Muttaki boni zaibagói, parhézgar hodún aijja manúic boni zaibagói. Ziín de asé Allar dorbaror mazé tuáñra kamiyab óiba, Allar dorbaror mazé tuáñra jonnotor mustahek óiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aiyér dinúa tafsir to ói giyé goi, 170 ar de 171. Tafsir ónor baade fisottún arekkán hotá faidalla buli boyan gorá zar, híyan ki hoilé, Jabale Tur zibá niki asé, Turor faár zibá ehón Sinar mazé, Sina yían de Misiror de asé kena hoó ekkán sóba, Misiror de asé ekkán distrik hísabe ehón asé, Sina. E Sinar mazé asé de Jabale Tur ibá. Zibár mazé Allah subhanahu wa taala Musa alaihissalam loi direct hotá hoiyé, yían mazé Tourat diyé, ziín onora age faiyó. E Kurane Kerimot zera sábet de Jabale Turor mazé dui kisimor tagayur óiye. Ekkán tagayur óilde, zettót mazé Allah subhanahu wa taala nizor nuror de asé kena hoó tajalli zettót mazé zahér goijjé, e Jabale Turor mazé Musa alaihissalamor de sual loiyaré. Onora age faiyó. Musa alaihissalamore Allah te sual goijjé, "Allah, more ekka dahá, mori tore saito mone hoór." Te zettót mazé Allah subhanahu wa taala Musa alaihissalam, "Ó Musa, tui de asé kena more sai no faribi. Zette hámaha saito mone hoilé faáror ikká sa." Zodi faáre zodi de asé kena añár nuror de asé kena hoó tajalli ibáre bordac gorí faredde óile, tóile de asé kena hoó, tóile dekíba, fariba, zodi no faredde óile no fariba. Zettót mazé Allah taala nur, zettót mazé zahér goijjé tajalli, zettót mazé óiye, faár híba de asé kena hoó, ekkuare de asé reza reza ói de asé meçiliyaré mili giyé goi. Iín onora age faiyó. E ek kisímor tagayur yían. Jabale Tur ibá Allah taala nuror tajalli zettót mazé óiye, Bordac gorí no fare, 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 ekkuare meçi miliyaré fóne giyé goi. Ar mottó Allah taala ódode zendilla aiccé héndilla banai diyé. Ekkán tagayur yián. Dui nombor tagayur óilde, e zettót mazé Tourator ahkam ókkol asé, zettót mazé Boni Israil zettót mazé no maner, inkar gorer, héttót mazé Allah taala re firista ókkol hukum óiye, fahár ibáre tuli tará matá uore aní diyé. E fahár ibáre háñriyaré meçittú tuliyaré matá uore aní diyé. Maniba náki no maniba? Dore tará hoóde maniyum. Toi baade ar mottó fahár ibáre loiziyaré ódode zaga ziyán asé, híyan mazé loiziyaré buwai diyé. E yián, yiánore hoó zaibo de, yiáni Jabale Tur zibá niki ehón asé, añára dekíra sóke, Sinar mazé, ibár mazé héndilla dui kisímor tagayur óiye. Dui kisímor tagayur óiyar baade ar mottó Allah taala ódore asóli halotor mazé banai diyaré, híbare héndilla raikké. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.